Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 3 tarík, 5 mac, 2025. Baradar bái, hás gorí Mondur uttore Bura Siddafara hoó de hénnar mazé ARSA só zon goille buli hoó na, fura Rohingyare toklif dedde, inor kessú hóbor loi. Ar Mondu Cuezat mazé héndilla 1300 family mazé manúic ókkolor góror mazé zaito no dedde, inor kessú hóbor loi. Enar Bangladecóttu héndilla Hefazat Islam loi ena hás gorí, ena Cinar boitók loi ena hás gorí, Bormar mazé Arkanor bútore héndilla international office banibálla buli hoó na kucíc goijjé de, in nakamiyab óiye de, military juab diye de, inor kessú hóbor loi enar. NUG hókumotor torfóttun héndilla Bormar bútore international office ódde héndilla office ókkol banibálla buli, 30cán office banibálla buli elan goijjé de, inor kessú hóbor loi. Bangladecór mazé BNP loi enar hás gorí ena héndilla Jamaat Islam loi ena hás gorí Doctor Yunusor hamottú lamaibálla kucíc gorér de, inor kessú hóbor loi. Rohingya ókkolore refugee camp or mazé héndilla Dil Muhammod Kodibar torfóttun bidecór mazé zaiyanar héndilla kessú hotábattári hoiyéne, UN loi hotábattári hoiyéne héndilla Rohingya koumore besa kina goittó sadde, inor kessú hóbor loi na sahazari. Madabain hás gorí enar Mondur uttore ze ekkán Bura Siddafara buli hoó, Bura Siddafara hénnanottún fara hénnanor mazé kessú Rohingya tabbe ókkole héndilla ARSAr member só fuñíte aissé, ARSA e zagar nam mattó kello de, en hoine lagai donor duara héndilla gota hélla tokoriban 200 foijjonto Mog bagir manúic ókkol aiyéne héndilla maa boin ókkolore beggúnore góror baáre nalaiyéne hé bilor mazé háli loi zaitó garaijje. Ar roidor mazé ar kessú kessú manúic ókkolore mara dóra goijje, aró héndilla 10 foijjonto family ókkolore tará dóri aná loi giyé, tará cúba lage taráre. Ar zetará tabbi gorí aná lagai diye de asé, tarár family re foijjonto bilor mazé háli nalaiyéne roidor mazé sákai diye, kintu tará añára tabbir goille añára boro, añára mani boro ói táki fari, ami tará ei hísab gorí lagai diye, last ot tarár uore beijjot óiye. Te hás gorí na Rohingya koumore Rohingyaye furai felaibálla baro surote kucíc gorédde héndilla dehá zar. Mondu hás gorí na ze ekkán Mondur uttore hamer nang goijjé de asé hás gorí Bura Siddafara. Gota háilla dinor mazé héndilla hono hono beci manúic ókkol toklif fai, juan nomaz de fori no fare. E hálotor mazé hás gorí na Mog bagir torfóttu gota háilla beci zulum goijjé héndilla dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí na Mondu Cueza zenna hoó na te héndilla 1300 family foijjonto aró oinno oinno farar. Tokoriban aijjó foijjonto nizor wottonor mazé, nizor góror mazé wafes zaito no de, nanolla buli na tará beci sinta de, perecani zahir gorédde héndilla dehá zar. Aró héndilla kessú Mog bagi ókkol aiyéne zodi fusár goijjé de, tará fusár goille héndilla Rohingya gati aiyéne zodi fusár goijjé zodi hoó de óile, ítarare juab de de zaga inor mazé hás gorí na Mog bagi military torfóttun drone loi enar helicopter loi, jet loi enar, enar aró matta hamla goribo de, nanolla buli na tuárar uore hamla goille tuára mori zaiba goi de, nanolla buli hoó na. Añára uottú order no de tuáñrare zaito dibolla, en hoine héndilla Mog bagir torfóttun hoó de héndilla dehá zar. Ar manúic in 1300 family hoó de manúic in hána lona táka hondilla kothin óiye de, hondilla muckilator sáte ítara mani ki zindigi haçer de. Ar hás gorí na dabai cótar elaj gorí no farer, cúndor gorí tái no farer de, nanolla buli hoó na tará beci sinta de, perecani zahir gorí na héndilla uggwá Rohingyar torfóttu hoó de héndilla dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bormar bútore NUG party ziba asé, ibar torfóttu héndilla ziba juwa laic asé, ibar torfóttu héndilla elan goijjé de hás gorí. Bormar bútore héndilla hono hoban court ókkol banibálla buli héndilla hono hoban faisala gorí de héndilla office ókkol banibálla buli hás gorí héndilla tarár torfóttu zin cóor ókkolore kobza goijjé de asé, NUG de héndilla PDF, hono hoban, TM or torfóttun tará zin zaga ókkol, cóor ókkol kobza goijjé de asé, inor mazé héndilla officially 30cán foijjonto office bainné buli hoó na héndilla NUG hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla dehá zar. Toi aró muúmikka héndilla ítara Naypyidaw re kobza gorí baade héndilla muúmikka military power ore fúrai felai felai baade fura Bormare tará hókumot gorí baade héndilla Allah tarár torfóttu kucíc gorédde héndilla dehá zar. Ar hás gorí na héndilla nuclear banaibálla buli hoó na Russiar torfóttun hono hoban Min Aung Hlaing ore factory ókkol banaibálla, nuclear factory banaibálla buli hoó na power dileyó, lekin ehónor time or mazé héndilla hono te nuclear banaibálla buli hoó na, héndilla factory banaibálla buli hoó na ejazot nai buli hoó na héndilla NUG hókumotor torfóttu elan goijjé dehá zar. Ar din bodin ze sis, ze hátiyar ókkol héndilla gas gusala bánge, zendilla fahár ókkol bánge, héndilla gór ókkol bánge de hátiyar in insánor uore estemal gorédde héndilla uggwá manúic ite zodi nuclear banai hoile, háliya bina nuclear foijjonto Bormar bútore ite estemal goribo, en hoó na héndilla honotte na mana no zaibo buli hoó na héndilla NUG hókumotor torfóttu elan goijjé héndilla dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bangladecór mazé zibá Dhoktor Yunusor torfóttu international office banibálla buli hoóne Arkanor mazé tarár torfóttu uggúa program goijjíl de UN só miliyénar. Ibár babote ar Hefazate Islamor babote Cinalla hotábattar hoóne de international office baniyénar Rohingyar modot goríbo, ar Arkanor bútore modot goríbo, manúic azai farde híndilla system goríbolla sail de ibá. Hás gorí enar Borma military miyolainor torfóttu juab diyé de endilla dahá zar. Arkan hoóde hénnan zodi military hókumot nosolile honótte Arkanor mazé tuáñra endilla office baniyénar ham gorí nofaribí buli hoóne endilla military torfóttu juab diyé. Ar hás gorí enar honódin ham ennan gorí nofaribí, ar Rohingya hoódin decót nái, e hoó endilla system gorí enar direct military torfóttu miyolainor torfóttu inkar gorí hotá hoóde endilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bangladecór mazé ehónor thaimot Dhoktor Yunusottu hókumot soledde ennánolla buli hoóne BNPr zibá Khaleda Ziar fua asé, Tarek Zia, ítar ziín zimmadar ókkol asé, nisar takka zimmadar hítara só, ar Hefazate Islamor hono hoban héndilla zimmadar só, beggíline tará hono hoban fáisala goredde Rohingyar, hono hoban héndilla Dhoktor Yunusore hámaka hamottú eri dibolla buli hoóne hás gorí tarár torfóttu héndilla demonstration goredde duniyar torfóttu héndilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé Dhoktor Yunuse héndilla hono hoban Arkanor bútore zaiyéne international office banibálla buli hoóne kucíc goredde ennánolla buli hoóne ar Bangladecór mazé foroborti musibot aibó, Bangladecór uore saf aibó de ennánolla buli hoóne ar ítarar torfóttu honótte ham ennan goittó nodibó buli hoóne tarár torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bangladecór refugee camp or mazé genocide háinar hodún manúic aiccé de koum ínore aró matta héndilla zibá Dil Muhammod buli hoó refugee camp or mazé, tattú million million foicá héndilla Mog bái taré million million foicá der, ar military yarattú million million foicá diyé, héndilla foicá ókkol estemal gorí ene kessú Bangladecór fulic, reyala ar BGB ókkolore dóri ene hás gorí kessú tiya foicá hábai enar Rohingyar leader bonibálla kucíc gorer, ar Rohingyar training diyanar hás gorí Arkanor mazé nizor hók loibálla buli kucíc gorer, híntune tiya tuler, ar hás gorí UN loi ene hás gorí muúntu aiyédde, hono hoban aiyédde macór mazé héndilla Amerikar New York hoódde zaga hénanor mazé meeting óibo, hénanor mazé hotábattar hoibálla buli Dil Muhammodottún héndilla Rohingyar itihas kessú hoibálla buli hoóne héndilla Rohingyar torfóttu refugee campottún UN or fúañti hotá hoibálla buli hoóne kessú manúic loibó de ér bútore. E Dil Muhammod hoódde híte úsong gorí ene éçe gólibálla kucíc gorer. Íte óilde uggúa Mog bagir dalal, íte óilde uggúa Mog bagir military tabbe. Te ítara zodi héndilla eto boro kuthor mazé te 160 hotowan decór manúic zaibó, fáisala ibár mazé, meeting ibár mazé, Rohingyar babote goríbo. Te héçe bútore zodi íte hotá hoiyé, zodi hoódde ítara Mog bagir ikká thani hoiyé, zodi hoódde óile Rohingya furai giyé. Te hétolla íte Mog bagir tabbe de, military tabbe de ennánolla buli hoóne Rohingyar torfóttu ítara hotá hoitó nodibálla ki goríba, kucíc goríba. Bangladecór refugee camp or mazé beci bec bec fuain ókkol asé, youth ókkol asé. Tuáñra cúndor gorí ene héndilla UN loi hotábattar hoiyé na, tarár loi héndilla hono hoban Rohingyar itihasor babote, dukkor halotor, mani future or babote hotá hoibálla kucíc goríba. Baradar bái, ehónor thaimor mazé Dil Muhammod hoódde íte héndilla kucíc goittó sar, ze kucíc gorí ene mile mile maincé manúic ókkolore tiya diyanar, taré mani ki Rohingyar leader manibálla hoór, ar Rohingyar zikka hoikka manibálla hoór. Ó há, ítara zodi tuáñra zodi tiya der, zodi hoódde óile juwan, bura, gura, zaré zendilla de héndilla tiya loi hábalaiba. Ítar tiya hín sóiyi halali foicá no óiye de ennánolla. Íte foicá diyé de óile óiye maniyó me hoóinar, ki goríba, foicá diyé de óile hábalaiba. Íte meeting ot dhaki zodi hána goijjé hoilé zaiyé na meeting ot hána hábalaiba. Tuáñra honódin ki no diba, betton no diba. Kintu sóiyi ham gorer zodi hoódde óile, íte sóiyi sóiyi zodi Rohingyalla ham gorer zodi hoódde óile, ítara maniba, ar zodi sóiyi ham no gorer hoódde óile, ítattú dure tákibálla ki goríba, kucíc goríba. Baradar bái, ena ze ar hóbor óilde, dóro, fadil video bái share goríba. Táke ar uggúa báiyor hañsé diya gorí, ar bái endilla tuáñra lage hoilé Rohingya News TV maze subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.